Na Instagram sima bo bu ta fazi bo bu vida ki bu ten é viaja bo zofra ki bu ten é viaja na na executivo ki bu ta viaja di merda la ku ta fazi bu ta ben mostra bo zofaria di keli di kela di kuze bu ta trabadja algun dia bu sabi kuze ki labanta sertu manhan pa trabadja bu sabi isu bu sabi kuze ki nada dja bu fazi pa li ti ki dja dja da kel ki nte pa da gosi dja bu fazi pa la kuze ki é bu vida kuze ki bu ten ah nka ten kaza propi ka ten nada fidju. N ten ki ba skrebe na Instagram nha kaza, N ten ki ta mostra nha kaza na Instagram, N ten ki ta mostra karu ô isu, mas trabadju. Fla-m li, bu sabe kuzê ki é trabadju? Bu sabe kuzê ki é trabadju? Bo kuzê ki bu ten? Nada bu ka ten, nada. Ku bu karu ki bu afia pa paga tudu mês, ki pamodi bu korpu nen un karu ka da-u, nada ka da-u. Oxi, é aseita, purki kandu e pega-m ke leba-m Kabu Verdi mês di dizembru, ke da-m tudu pagu, ke leba-m Kabu Verdi, dja e sabia ma N ka kria el, ma nha N staba na outra. E kis, e aseita purki e kre. Kel-li ku sabe-m fla-m, úniku kuza ki nhos ten di fla-m na Purtugal interu é pa nhos fla ma N atrai nha maridu na Ué, pa mundu, pa públiku, bu ka ten nusan, bu ka ten kabésa pa bu pensa. Bu ben da di bu en ten fidju, bu ben da di mãe ku kazal. Kazal di kuzê? Kazal nunka bu larga bu vida pamodi bo ki ta faze tudu pa sustenta kaza, pa sustenta tudu. Nunka bu larga bu vida, nunka bu dexa di faze bu vida. Un mudjer sima N poi prostituta, akonpanhanti di luxu, 100 pur sentu, désdi senpri. Bu kumesa ta faze na désdi kantu bu staba na nha kaza. Bu sai di la, bu kumesa pa txada pa ponta, te oji bu ta faze. Ate simana pasadu ku sta la na Dubai, e kela ku a faze, ton servintia ku ta leba bu propi filha pa fai prostituison ku el. Bu ta karega bu filha bu ta leba. Bu ta ba faze priston ku bu propi filha. Inda sen vergonha bu ta posta viaji di izikutivu bus amiga ta pasa ta xinta la pa tras di ki di undi ku sai ku dinheru di undi ku sai ku el bu trabadju la antis sedu ba trabadja fla-m N kre bu splika-m isu N ka sa minti pesoal é Bo é mudjer ki ba Angola Ben ku mala di purfumu Ben ku pandora Ben ku dinheru Bu bu abri dentu nha loja na Kasen Ki nen kodi mora bu ka tinha Bu aguarda na nha kasa Bu ten kuza di papia di mi minina Dasi kuantu.